Nanga tikatumize bwanji video VN pa WhatsApp. Anthu ambiri nakuzola kuti tikamatumiza VN pa WhatsApp paja imakhala ya audio. Komano ena mpakana pano sikuzola kuti tingatumize bwanji ya video. Ndiye musataya nthawi. Tati ntionesani. So uwu ndi inbox kwa munthu amene tikuyenera titumizire video VN yo. So pamwe ngosavuta mungopanga hold apa pakuoneka kamera apa. Ndi umangogwirapo pamene umapangira tikafuna kutumizano VN koma audio. So tingopangapo hold chonchi. Ndiye apa imakhala kuti yamba kupanga record chilichonse chimene tikupangacho. Ndiye tikamaliza kupanga record timapanga click apa. Kena kono imakhala kuti tayitumizano. Ndiye umumu ni mmene imaonekerano tikapanga play. Ndiye video imene nakonza ndi imene tiyentunanenso ku video yosatira imene so tizabwere ndi zina. Ngati ndi funso tifunse popanga comment.